Este lunes, el presidente municipal de Morelia, Alfonso Martínez Alcázar, encabezó una rueda de prensa en la cual se dio a conocer el programa Todos Coludos, Todos Felices. ¿En qué consiste este programa? En primer lugar, en concientizar a las familias que no compre cachorritos y que no le regale cachorritos a las niñas y a los niños en esta temporada, porque muchas veces estos animalitos terminan en la calle. Así lo explicó el alcalde. Una de las peticiones de los niños en estas fiestas es una mascota, y no es la mejor idea dar una mascota en Navidad o pedírsela a los Reyes Magos, porque resulta que hay estadísticas, hay estudios en donde después de 3 meses, pues estas mascotas en una gran cantidad o un porcentaje muy elevado terminan en todos lados menos en casa como parte de una familia. Es muy bonito recibir en Navidad o en Reyes un cachorrito, pero ese cachorrito empieza a crecer, ese cachorrito empieza a cambiar la dinámica de una familia, y si no están listos, comprometidos y preparados para poder tener a ese animalito en casa, pues al rato, ya que crece y que empieza a hacer desbarajustes o cualquier cosa, si no están en la casa listos, ese animalito termina en la calle, o terminan regalándolo, o termina en el centro de atención animal.